Halo guys, kita persiapan mau mandiin si bocil-bocil ya guys. Ini si bocil pesek ini kita mau mandiin. Ini kita ngerebus air ya guys. Guys, kita mau mandi kucingnya guys. Guys, bocil-bocilnya kita kurung dulu guys. Mama Ledoy mau mandi juga, Mama Ledoy. Bunda Lady. Ini guys, kita mandi si bocil-bocil ini, nyiapkan airnya guys. Oke guys, kita masukin air hangatnya guys ya. Airnya udah mendidih. Udah hangat dianya untuk mandiin si bocil-bocil guys. Saksikan terus ya guys. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe-nya. Oke. Kita mandiin. Kita mandiin ini dulu guys. Jadi siram airnya. Apa ini? Saya mandi biar aku yang ngeringin. Nih guys. Kita mandiin si pesek dulu guys ini. Si pesek kita mandiin ini belum pernah mandi seumur hidup. Baru kita mandiin. Oke, lanjut. Mana samponya? Mandi ya guys. Nih, tengok ini guys. Mandi dia guys, dia ketakutan. Iya guys, tengok ini guys. Pesek yang kita mandiin, kapok dia guys. Dia nggak bisa kemana-mana guys. Dia batu guys. Sini lo, mandi do. Ngapa ini? Masuk hidungnya lo pekok. Oh, masuk hidung. Ya dok. Waduh, kasihannya. Kau mandi nggak pelan-pelan lo bang? Kan kayak gini mandinya kan. Aku nggak pernah mandiin guys. Baru ini mandiin. Mana samponya? Bodoh kali kau. Cepet sini. Cepet lo, kayak ini. Wah, cepet lo samponya. Udah kena lo. Mana? Itu tangan. Ah, kau ini. Ini kita cicilan dia. Ah, udah sini aja kau. Nah ya. Baru diem dia. Lanjut, guys. Coba keringin. Lagi samponya. Aduh. Nggak ada otak. Oh ya, nggak ada otaknya. Banyak kali. Hey guys. Aduh. Dia nggak berkutik dia guys. Mandi kau pesek. Aduh, mandi aku pesek ini. Ya ampun, ini aja guys. Ini. Jadi mukanya jadi jelek. Mukanya jadi jelek guys. Nggak pesek lagi, mukanya jadi jelek. Tuh tangannya tak ketutupan bulu. Jeleknya. Malah keren. Tuh berenang sih. Pantatnya cebok. Pantatnya kita buat guys. Ini guys. Gerem aku sama ini. Lu mukanya sesat. Kurus sekali. Hidupkan itu hair dryernya. Wih, ya Allah, jeleknya. Sini. Udah belum ini? Udah lah, ada sabunnya enggak? Demam lah ini nanti dok. Mukanya jelek kali lah. Mukanya guys,
kalau dimandi kayak gini mukanya. Jelek kali. Nah, cet, ke dryernya itu kan. Aduh, bingung aku guys. Masih ada lagi guys. Ada guys segini mbak, 3 lagi. Aduh. Ini yang satu dulu selamatkan guys ya. Oke guys. Guys, ini kita pengeringan ya guys. Tengok ini. Mukanya si pesek guys. Aduh kasihan kan guys. Kasihan banget. Sebenarnya nggak tega, tapi gimana kalau mandi kotor banget guys. Kita hair dryer dianya guys. Oke. Biar sampai kering guys ya. Guys, gantian Ginu guys. Kita mandi guys ya, Ginu. Oke guys. Taruh di sini. Pelan-pelan loh bang. Kenapa pelan-pelan ini lama, pelan-pelan. Dia udah kedinginan. Sampo. Dia diam aja ya gini. Masih hangat. Tengok ini guys. Banyak. Mukanya do, yang penting do. Oh ya mukanya nampak loh. Sampo ini. Itu pesek. Nih guys, oke guys. Guys, ini orang ini udah mandi ini guys, udah wangi ini. Ini si pesek ini ya. Ini si Gino. Udah bagus guys. Oke guys, sekian dan terima kasih teman-teman Gino dan pesek.